tapua i le atua whalongolongo foi po la se upu mai le atua mo le kalesia le tae ao. O la mo mai le mo mua te Salonia, o lua le te Salonia. O lona mta upu e lua. Fai upu mo mua e o le sulu lua. Ma le fai upu su lima e o le su fiku. Lua le te Salonia mta upu e lua. Fai tau ma le fai upu mo mua e o le sulu lua. Ma le fai upu e sulu lima a nga e le su fitu. Tu si lona lua le mo mua le Timoteo mta upu e faa. Fai upu mo mua e o le faa. Sa sua e mai e tu spaia lua le te Salonia mta upu e lua. Fai upu mo mua fa ngata e sulu lua. Si leo le fai tau le fai upu e sulu lima le su fitu. Tu si lona lua. Mo mua le Timoteo mta upu e faa. Fai upu mo mua e o le faa. A maua fe mai a mele. Mene. Ia sauni le tatou feitau tusi ia. O le nei. Mātou te ai o iatu ia te o tōu le au soe. E winga i rea whio mai o lo tātou o li o Yesu Keriso. Ma lo tātou wha poto ina ia te ia. Ina nei vave lulu ina o tau loto. Pe wha atu vale ina i se anganga. Po se upu, po se tusi. Pe se ina ia i mātou. Pe se iwa o maile aso le ali. Awa nei wha se tasi ia te o tau se tonga fiti e tasi. Awa ele o maile na aso. Se ia mua i o na tau nu o le te ese. Ma ia wha alia mai o le tangata o le aioleanga. O le tangata leo le malaya. O le te atu. Ma wha mawarunga ina o ia e ia sili mea umalava o tau atua ina. Ma mea uma ua ifo ia i tangata. O le awa tie o ia le malu o le atua. O lo whaali mai o ia, o le atua lava o ia. Tau te le manatu ea, na uwhai atu ia mea ia te outou, a tātou ia i ma outou. O le nei foi, o outou iloa le mea o lo whaalave nei lava, ina ia whaalia mai o ia i ona lava aso. Wa o lo ngalue nei lava le mea lilo le ami o le anga. Ai lilo ai na o le se ia ave ese ina le whaalave. Ona whaalia mai ai leo le wa ami o le anga. E whano o ia i le ali o Yesu, i le manava mai o lona fonga, o wha umatia i le whaari mai o lana fio. O lona saufoi o ngā luenga sa tani lea, i le mana uma, ma whaai longa, ma vāvenga pepelo, ma mea whaasase uma o le ami o le anga i e a whano, wa wala tau le talia le upumoni ma le fia iai, ina i whaolei ai i la tau. O le mea foi lea a wina atuai e le atua i a te i la tau, le ngā luenga e whaasase ai, ina ia lātou talia le mea pepelo, ina ia whaasala ino i lātou uma lava o e le talia le upumoni, a fia i le ami o le anga. O le nei, le au soe, i au tautu mau, ma ia tau fi mau i upu tū na au ina ai o tau i la mātou upu, po la mātou tusi. O lo tātou o li lava o Yesu Keriso, a toa ma le atua lo tātou tamā. O le ua lofa mai a te i tātou, mana foa i mai le wha amatala loto wha avavau, ma le wha moe le lei i le alofa tūnoa, ia wha mawhanawhana ina atu e ia i o tau loto, ma ia wha tū mawina o tau ngā luenga le lei uma, ma upu le lei uma. O mo Timoteo mta upu whawha, mo mo o le whawha i tau. A o lo tau tino mai e le nganga, e o esenisi le whatu atua i tau sanga amuli, la tau te whalongo i nganga e whasise ma mta upu a te moni, ono le pepelo tangata tala pepelo. Ai whamuina o la tau loto fu te eifo i le ua mea asa. La tau te pavao il whaia vā, ma whasai si mea ai. O mea lava ua whaia le atua, i atalia ma le whaftai e la tau o whatu atua. Ma la tau i loa le upumoni. A wā o mea uma ua whaia e le atua. E le lei lava ia, e le la foina foi se tasi mea, a etalia ma le whaftai. Ina wa uma ia tusel falinga i tasi a Keriso tuana. Whapo sa whapena ona. Whenga ia ima le au ina tusel falinga. Ona matu olo le i le malanga le nei. Whatu ina lotu i Utah. Ia ma le Pletcher Los Angeles. Ai matu oa tula ia i le atu. Sa matu amatu mori maua ma le komiti.
le moni a o le afionga le atua ia ua whapena o le whailoa mai. Wa matau no tua wavala mai le moni o le tusel wharinga lea o lo awa o nei. E le se al upo le atua. O langona lea lo whaftai te inga lea nganga pa ia I mea lo o ai o tau. Awa o ele nei kalesia. Whaftai e vi ia le atua lo la nganga pa ia le soswani mai. Malona tai ala ina mai o mea e ao na o ai o tau ma whailo atu ia o tau. O mea tonu ana o le e whaafsanga I nei ma le laulangi le teimina nei. Mātou tala loa lea ma le komiti ma mātou bāwai ai. E le tele a se pito le mo o le upo le atua. Ma e whape atu fōi le worship center le leitai au. A walawa le e masal salo I mea ia la unga atu le pule laa le nei. O ai alfa I fe au e tu atu lunga le pule laa le nei. O mea ia e watu le pule laa le nei. O mea ai mai le atua e whawhanga ai le e ka le sia le nei. E o tau loa foi o le kalesia nei e le se kalesia stangata. O le kalesia le atua. O ia na amataina, o ia foi ona le wharinga na o mai e whai ai. Ia maa o lo mol mawina le taiala le anganga pa ia le nei kalesia. Vi ia le ri. E ui foi le tele tala, tele wha upunga, tele foi manatu o lo whaari e tangata le laulangi. Ia ai le ma whai o la latou. Vau ia le nganga o le atua I le kalesia le atua. Amen. Pawala o te talo I aua le e sauma e masalsango. Ua te whalongo fo I oe ia le pola motu mai tua. I le vavalu mai o tangata ma le tumu musu mai. Wa e te leo malama o nā mea uma o lea e whapena na fitato ia I le teimi. O mai ai o tua I ngā nganga e sese. Amen. Bawala talo ia e whapenala e mawalo loto mawalalo. Ia whaungofia lau whalongo. Ma ia vave lau stai. Amene. Ma tua le pese voi lele. Trust and obey. A whai voi lava ua e. Tani tonuina le teite inga lea lea tua ia. Oe malo a inga to tapo. Ai mai nei kalesia. Mai taitai o le kalesia. We need your trust I le afionga lea tua. Alama se upu e la unga atu nei. Tali tonu alu maave. Amene. Tau mawhai e ola ai. Tau mawhai a oa ai lau whanau. Ana o lea au mai a mawha solo mai lawa e lea nganga o lea tua fe au. Ai mai seo mea ai. Whawhanga ina ai le kalesia le. O le upu la lela amatu ia te oe nei tae au whapele fe au. Ia mātala tangata umole e kalesia o le aupa ia Iesu Keriso I le toia fio whalua mai. A whonga mai o le aupa ia Iesu Keriso I le toia fio whalua mai. Ia lātou mātala. Awa alo oso whai mai le anganga le le anti Keriso ma le Iesapela. I le lalolangi atoa I le teimi le nei. E whapea fo I Samoa. Anganga te tele I lua o lo matua nga lue mai a teimile. Lewa na tau mai al tuspaia mea. Ai le o I loa to tele o tangata. E o ala u fai tō whā. Ia mai la tō fai o le malo. Mai e popoto. Mai e maumea. Mai e whapena o na tau aloa lau te le mamalama I mea. Sei vana ngā le kalesia Iesu ma le afionga le atua. O lea I tonu mea. Ela voi lea mawhai e o le mātou mamalama foi mātou mawa o atu o tō. O no le to tonu le afionga le atua. O le tuksina nei o lo whaata mala I le tele o tangata. Whaatau waa le waa ia tangata. Pea se tusi wha matango fia I le whale. Pea se tusi nao na uua I le sa. Na watu foi lea toi whaatatia ai le loa. O le tusi lea o lo iei upo le ola. O lo iei le polkalame le atua. O lo au mai e I ta I ala I le teimile nei.
I leisi mea o la so mai. Ma e ola ngona ale fia, whai le nganga pa ia. Ona le polkalame o le awa wino le tusine e le wharinga. Ona leu tatou o tonu ai teimi o mea nei. O lo whaawasenga nei se polkalame o le tusi al wharinga mo le tatou e kalesia i papa. O mana o mai a sui o le kalesia. Ia ua watu le tari. Ia ono sai mai se i tau whaawasenga a leo o le masina nei. Ia o le masina fou ia i ulai. Ana a watu i papa. Rono inga e watu le sofua. Fato au mai a le stona. O nei whapo. Ia ai ono sai mai le tatu e kalesia. Ia se whaawasenga ia polkalame o lo o ia i leiteimi. O le mea moi lea leitea. Manatu lava e whape nao na. To e whesosoni atu ia te oe. Ana o mato atu nei o iatulu. Oka. O mato ama ai alava le ali mai o leia nganga leanga. Whawhitai le atua. Masaro lava e pawale o le mea le lapatai o Samoa. Lapatai tangata o le kalesia. O hele mwhaita te ena o mea ai o whamai le atua o le ao mai. Ele mo fai alto e tali. Ona to e tau fia i sesi. Amene. Ale mea sinin taua. A fai o mai. A ua mama lama tato. Wa e ta pena fo iai. Amene. O le aile maua whaafua se ia o e lei mea. A e sau. Wa le vana e whaapatu. Wa le vana u roa le te sau. Ia sau ia. Ala lau mea fai. Ia sau. Ele maua i tato whaafua se. Pe tatou te pole vale ai. Pe tatou te rei loa pole ale mea le awhai. Ale me sini ale anu fia i ai ti apolo ma nei anganga. Ole awana i loa. Fia tele meta ole winga voi le ele i loa. Pa pe a tatou ele o nganga leanga meia. Pe o meia fai nei ngā luenga whatau laitu. E o mai e fofoma o mai e tala noa mai ma tau mai ia mwhapenana whaalalu le whanua whaalalu o whai me o ea malelei loa whapea tangata ai o le sao lea o le meta o le ignorance fia tere satani ma nei nganga leanga ngā rue ai o no le mena ta o le ignorance o le si upu Samoa Peritania e ta o le naive o ele o lo le loa e fai ama le loa, le tof mai le atua. Whanau tangata ona le ai o sea. E ai se malama. Kwa ke i fua ia, o i lunga le vao ingele, amele. Ai le, o le mena mala o i le atua lana e kalesia. Le mena na mai el tuspa ia e le atua. E wona i le kalesia. Tau atua i tangata o le atua. O mea ia whamai le atua. O ia le ao o mai. Ia e matala iai. Ia o vai ale teimi o lau apostolo ia, ale teimi o Paulo, ale ta te whai tau atu. O lewa le tala noa mai ai, nai au auna nei. Ia lewa ua o mai tātou vai teimi. O le mātou mata whai oi fwoi lea, ma le au whai ngā luenga. Longo pui li i o tau. Whai no atu mea ia whamai e le pio ngā le atua. Amen. A le mea o e whai, o le telia, o te li tonu iai. Malo e whai. A e matua whano noa tere pe a whai e longo atu. E te le kea iai. Nana launga atu, e te le popole iai. A ora le te mea o mai ai mea nei, ia o la e le mautonu lo le po le ale mea le a whai. Ia e whai pea. Whai pea ia le longo atu pea o le tatou. E kalesia i anganga nei o le anganga le tike viso o le te ia ke viso te i mea tau le atua e le fia le anganga i mea tau le atua e na foi o tuatu o le anganga le antike viso e fia atua e mena e veo ia matua nala e le musu ai ai e talia se mea tau le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia.
Ana fia tua fo. Melana te e so se me. So se ngai o inga fo ile anga. E ngai o ia fai se me e te e tua I me tau le tua. A mai sa le tua le Abraham o Isako mai Jakob. Ile po pole kele le anga le isi kua ia Hare Krishna o Buddha o Muhammad o ai uma isi tua ia o ia ilalang. Te tonu ia isi tangata. A le tua le o le au keusiano, le tua le o Israel, le tua le o Isako, Abraham o mai Jakob, le tua le nai whasanga sanga tau ia le anga le. A whaila o le tua le na, me wai nai whasanga tau mai ia le kale sia le. Hita tele nei me o loto. E le fia tala loa I a Yesu. E le fia I ni folo te talo a onga tu spa ia. O le nganga leo le esapela. O le nganga lea tau mawhai ia pū lea tangata wha malos. Pū le wha sawa. Pū le ma le wha fefe. E lei se fi le mua mauai. A tato toi fo I tua ia a tamma ewa. O le uri ia lea sa o mai ia lea matanga ia ewa matau. Wa le anga le tike viso le anga le tua ina ia. Tau mawhai ina ia palu le tangata ina ia tisopei. Ina ia soswani I le tangata ina ia te I le atua pe whaise mea te I le atua. Cause disobedience. Ia sila laulangi le teimin le. O le mea wale ia whai tete I lau whanau ma e wawa ai le lei lau whanau ma lo au ai. E te vai ele leile I ale sol whanau, e ale sol whanau o le mkwa ki ke ea. O le lefia whalongo ia. Ngai lo lea, o se so awalange e hika I ai. Po le ale mea la mkwa whapenganga e kuwa e rua I whai. Amen he. Le ai e reo kali ngā. E kau ma whailo e kau ma le anga ngai kua lo wakali po lo wawhina. Anganga e siri o ngā. Bises ke le laku o mai keiminge. E o mga o whailo aku. Ia anga o ka whaio ia. A mako le o whainga alwanga. Ai me se foi o ulangonga lava el vala o le kua ia ke au o le apostolo ele failango ngu ai le lau ka ua kua lava wa o meange ele me fai foi o ko solo muri ai po a foi kala ngaka po ani upo e fai ngaka o kele po pole ai a fai ala o vala au mala o kiuke ia wala vala nga amele o fia pa wale o me o que fia ele kua ai le o ngaka fai karia ngaka ia po au kala e fai ai. Ai paula o le mea, a fia le akua le mele o ke fai ai, ia le ari. O nganga le angange, o le e ai mea ia e whao ngā mai e o mai ai. O le ui mai ai le laulang, po poko ia o ngai a nganga le anga. O lo lako whao ngā inga kele le mele o UNO, United Nations. O le ui mai ai. Ui mai ai makua I ngā ai a ka kau ese. Kula fongo ese. Principal ese. Ai, ava e ngai ai a ka kau ma ngai kula fongo. E vai o leite ele upo le akua, amen. E la e maunu mai ai la kou ia ngangale anga ngai kongo. O mea ngai. A kong foi la o ngā e whalolongo I ai a kako kangaka. Ai mai se foi kako whai ngā malo. Wale iwan o e whale o wango kele a, whale o pisa kele a la uri o le maulu mai ai mengai. O mai malea I a kau, o mai malea mea, ai sue e le bottom line o mengai. They wanted to change mea wha kere siango. Sui mea whaale a kua. Palongo wale whai upe koruma, whai upe whaale la koe whika wako. Ina nei vave lulu ino o tau loto,
Pe wha atu watu wale ina I se anganga, po se upu, po se tusi, pe se ina ia I mātou, pe se iwo o maile aso o le alii. Aua nei wha sese tasi ia te o tau se tonga fiti e tasi. Waile o maile na aso, se e muai o na tau nu o le tete a ese, ma ia whaalia mai o le tangata o le ami o le anga, o le tangata lea o le malaya. Whasolonga o eventi e sau ngei le polkalame e lea kua. O lea lo whakali le ke lea le harvest kele lea la so ngei. Kele ngaka o la whaola inga. I le kungu leo Indonesia, o le makungu Mosalemi, kei mini ngei, o makua maka ukia le kele o ngaka whaola inga I Kongo Indonesia. O lo kako iei se pirioka o le koe whaola o la inga, ma le whangau fo winga o ngaka, I le kei mini ngei. O le pakari le coming glory o le akua. O le glory o le akua le anga mai e makaukia le mea o le awhai le glory lea. E whaola inga I ngaka kua kere. A mai alo le mea lea. Mai lo le aposkolo. E mua mai le mea ka o le keke ese. Falling away. La le mea ka o le keke ese. O ka ngaka koe o ese ma le whakua. Ngaka o whaavai. Haka wale koe karikongu ia Yesu. Anga wa malosi kele a mio hanga le anga. A olonga wa ia le mea ngaka ko ulu. Kele lau kere sanga koe foi la langi. Ai lo le wa maka mai ia sain o mea ia kalango mai e kuspai. Pa mai le mea lo le mea le sa kuspai. O lo ka ofie le kual ka malo le malaya. O le alti keriso. La ka ofi, a wange sau keimi. E ele keimi wa, umanga kofa ele akua, e sau wai. Al keimi e le ka ofi. Ke ropo ua ola ai o kolengi fo po fesia kung ola train ai kamalo. Ai mai o lo restrain, o lo ka ofi ele akua kamalo, a wange fali mai kamalo le malaya. Po le alti keriso. Ai mai a ole melilo ole angasala po le mystery of iniquities ole wa mai le wa release mai ole angala le o kuli mai e pe o ia le o sau e fai ma fa lau le ala mo ka maro ai vai le la langi kai minge le wa nga lu mai angala ia e o mai set up ia platform morka malo le ala asau. Mako whakeia nga o mako o kui I Amerika. E ne ki oa o Los Angeles o le aku o le skekele o le hika ia Trump. Ai ke ua whaero I fo I mea ia le ngaika ka maa le wali ia. O nga o laima nga o e pasi le lako kula fo, lai whai lako campaign. E mga alpasil kula fongo e sange koe whayangi Bible study I ko Kongo le skeke o Los Angeles. Sange koe whakau se kuspa ia se whare o loa Los Angeles. Ai whakanga gay, homosexual, lesbian. Whakanga pornography mea umalawa ke kei le akua. Ai whasame ia. A fai so Bible study no fale e li pokia oe ke la vea kula fong. A fa causa kuspa ia e sau shop ke la vea kula fong. A e la unga a fi ai kei mo homosexual e moria o kula fong. Sa o isi kei kapo mo moria le ungali I ke siango e honga I al fale keke. O la pisingisi al fale fai keke. E aku la le ungali I keile e fai le ungali I le a kelisiang. Pe me fai la pekinga se keke mo le la wedding. Ai fai ku le ungali I le ai. Sorry, e le ma fai o. O nga ma fai se keke mo le lua wedding. O lo ungali I keile a su. Su fai fa masingonga. Ma lo le kei kapo. Pa sala le ungali I le a kelisiang. E onga I al kampangi fai keke. Onga ufa mai o le discrimination. Po le fai longa kangaka.
Ia o koe apili le ungari le lola pola me wo ia le apili. Ase ko wa ia me le wo ia le rangi ma. Amerika le la kala mai Hawaii la kala mai Australia la kala mai New Zealand sa lo ya ka ko. So we are not far from all this stuff. They are coming our way. Me umangi le anga mai ya Samoa. Ai mangai le longo puyo bi o ko mama na mai menye. Ia wangi fa ke ia ka ko menye anga le o le ban ka mai ku spai. E makau kia. O lo kau asi peleskenge ngai Amerika ma ko nganga le anga ngai. Ia fa kai vo ile ku ile ka ele o solo muri. O le vo ila vai fa sanga ia ma le kaua. Ang kalako kangaka po kuha ko kangaka ngai. Wala sa fai mai le nganga. Kalau voi mo kulaipa, awange muy ses. O ka ko palmia le o kofi mai le kuha ia sa mo ngai kai. Ka kalo mo ia mal ka pe ka amele. Awal muy awal faleanga ka kalo ku ile kuha. Inga ia fa pe ngao loko kele la ko ia awa nge kalia ngisi o mea ia e mongo mai e liu anau. Pe ka mal feu pe lima mal feu pe on. Tau te le manatu ea, na o fai atu ia mea ia te outou, au tato iai ma outou. O le nei foi, o outou lole mea o lo faa lave nei lava, ni a faa lia mai o ia i ona lava aso. Ba e kai me Paulo ia nga wona e Paulo ia kanga ke siango nga nga po. E ni me fo. Le anga won fo ia ba Paulo ia la ko kupulanga nga nga po. E le wo mai ka ko. E le wo la unga ko e wona ku ia ka ko. O lo ka ofia ele ku ia ka malo le au sa. E lo kai me sa wa. Ai sambe ka ofie angole manga ole ku e fa ola inga ngaka amele wa ku mai lo ka malo le sauia o tien male ka o fa pe ngalo ka ko o sol fongo pa mal sol fongo mu sol fongo ruri mal sol fongo sama ale mo se fa sa in ngai kai mi se ka fa ola inga ngaka amele a me se ole ngalu mai le ole mana ole nganga pa ia po ole gloria le khua kene ngaka ole afa ole inga foi o perfeito A wao nga lue nei lava le mea lilo le ami o le anga. A o lilo aina ono se ia ave se ina le o faa lave lave. la me ka le mystery of lawlessness. O le mea lilo le ami o le anga, o le mea lilo le ami o le anga, o le anganga le inga kosa ngaka e tiso pei le kua. Lea e ka mo fai inga ia, ke e i oe le kua, ke le uska i le kua, ka pei al me lenga fai ia eva makam. Uma lenga i loa, awang e loa, ai al fua la au. Ai sawa le anga lea. Lue a eva makam ai. Cause disobedience. Pape fo Israel. Inganga ilo le ka le ngale kua, maleanga le leo le kua nga se la ko e kupiko se o kanana. Ya o mai fo ile ba o ka se le uska. Ko kele ka Israel o malanga mai e kupiko le o kanana. Fio ki uma le ba ai sa. O le uska. Ele o ilo e ngaka. O le kua. Ele suia a manga ole ku le uskai ia ole meanga ka se o mai ele so mai ele fenga nga kwai manga ole ku e uskai e o mai kai minge e manga ole ku e ka uskai amele God still require obedience. God has not changed. Every act of disobedience that has not been repent or forsaken, carry with a penalty. So se kwa inga yo inga fa ngaka ile leus ka ele lo fa ma walalo
le loa salamo ko e afela alo le kua ile fasalanga e fai ngakale amen awal ngai me le uskai o le mystery nga o le iniquity o le uskai fale nga ingal ka ko va male kua fale nga ingal ka ko mangwia lumanga i lai fa kali mai le ola fa ba ko fale nga inga mangwia kai min ngai ka ko lo mangwia le mai le kua mo ka ko fale nga o le me le uskai se si foi la o ka ko fanga u e ke mi ai so ka ri o quale uskaya ngai lo le ngai wo work mai ile ngale me le ka o spirit of iniquity me lilo le la sala lo ile ngale ngai ko lo wakari ala ngale uska por ka ko wa finge por akari Nala me fai. Ia kalo ia kua sosang ia ke oe kako. Pole hale me fai kako fai ia fai ai o ngā sefele a kari, sefele a papinge e tuli le nganga abele. Wa nganga nge o le wanka mai le kua leo mai. Ele ka volan ka ko ngofo fai. Ele ka vonga e un kiba e un kofe ala ka alo nganga ia ka ko fanga. Fai se fai nga iai. Awanga e malolo, awanga e mapula kakalo mala wanga pongi, amele. Ai alofo e lo wakari, malo wafinga kakalo anga pongi, kui le kua. Ole le a, ole le po, so sang mai le kua, mai sa wala e fai ai, amele. Tuli ai le anga e fasa, loko lo wakari, po lo wafinga. Awala mangi suia lo walofa. Ie lo pelo wakari e ke alofa i ake. E ke le fia le anga la ia. Mo ko le kua mai a. He loved the sinner, but he hated the sin. Pa maunginga, ale ke kua ko. O le lofo le kua ia kia. Ai le fia le kua la salanga o wola. Fai le se kai ke a o le sau fai mai. Fai no e a o sa le ia. E alofa le kua ia o e aika le amionga e amioa. Ia e whakaia o whamanga roka. Amen. Ia whapenga voira la ua vai sa ua karimu sa ua whingi. Ke lofa e lo ua kari e kika le anga sala lai fia benga anga whai. Anga leile anga le anga. Me langa ka le mystery of iniquities. Me le kosa i le leo skai o le whangau. Ma le leo skai o le ngaka le whingalo le kua. Pe upe valu mal fe upe iwa. Ona whaalia mai ei leo le wa mi o leanga. E whano ia i le li o Yesu le manava mai o lona fonga. O wha o matia i le whaali mai o lana fio. Yo. Ai le kai ele ia ma se finga ua. O le li a mi o leanga le kua sau. Nganga li ali mai a fiku kausanga sau mai Yesu pa kalianga. Ai va mai ele ai ama se me kau fa pe kau kui. Nga popula mai ya Yesu, kau ki o mamla mo Yesu. I fila o kamare. E ai ama ngi feanga le ai mangi me. Nga fiu la vale a ele ai ma se me o ai. Amen. Neka ko maka ia. Nga sawa le light nga mai ele lia mai ele ka ue fuole o le ngo Evelinga. O le mea ngai ele kai sui ele fia ke le kua tsaka ele uskai ai. So le me foi le karesia ai loa o e se me ke le uskai ai le. O le mea anga lo fai mfa ablave lo mafkanga malekua. Fai mfa ablave lo inheritance le langi. E fai me fala ve lave o mangui o kingo ngai. Ele kaimi ngai kau ke feo rai. Fai ama fala ve lave. Ia ke oe pa fai, ia se mea, kau ke le uskai e le kua. O le anga ia le bona koe le ua mai ngai Samoa.
Whawhenga o mai Samoa. Ka oanga mo kua makalia le kako. Ia me se fo ile aku. Kele awala o lo mai ai. Se foi awala o lo ui mai ai menge. Ai au makalia le kalesia. Ma pa wale o le me le e mori mau i nganga le anga ngal kuspai. O ngal wa pakingo ala le ale lok. Ka mo fai. Suel kuspai won kangaka. Suel kuspai fai roa kangaka. La vuelve ngi ka ao. Malaka mi ko nga ya. Le la vai le mokwa le la paka ya. Ma kui ya. Ma fai lo ako. Ang oiskanga. Kasi launga lua launga ele kliki al mafofa. Kolu lo ka mi ko launga ele me le va pe. Sune. Sa ori le foka o mama la ma. Pe ka ka fa pe o ele skanga ka mai ai. Ale fali mai ke le ka ya e mama la mo se mea. O le ro por a me fa benga. A fai ai ma lo campaign la vanga le. Vai le wo manga o Los Angeles se ku ko kas. Ele ko manga o alu la lo America. Ora wa ia ku ala ku parcial ku la fo. Ai fio kia o ia la ku lo le ke ka alu ku fal mai nga fa chokia yo. Lo wa lo ko malie. A wa le la va ola. Nga e la kwasa ni reform ka okoloa e okiro. Kuiro mo e fa so fu. Ko falo e me bo la. O mo kui le pepe. Fa shoki le pepe ko ngol mga volkinga. Ale wo o nga ka wola. O le fia lava ola. O le mga ola. O le o mai o la wa ya ka kau. O fiok. Ia alu lo i molu fal mai. Ia nga ka oko ai lo kui lo fo mai. Ia avelo e kangu. E fa vale anga ia nga le. Ma fo o kangaka. Pela sanga ola. Penga sau e longa ainga masanga ola. Amele. Ele se pule le ola nga ole ali ia. Ngau kangaka ke mongia e pule ola. Ke lo le anga lai kua mo kaka pule lo. Os kangaka ke fa longa e pule le ola. Ela ka wakule ngole anga lai kua. Deaf and dumb spirit. That's the spirit behind. It's a deaf and dumb. Afasa moa olea. Kukuli malea. Uhu. Ako se upo fai ko fai pe. Ko uhu. Deaf and dumb. Lo inga ka ole deaf and dumb. Le deaf and dumb or deaf and or dumb le upua. Ha? Ia fa ko le alfa sa moa le dumb. Le angal fai ai Pale kongul mafofau Melanga fale kongul mafofau ngaka ia fa mai lo mele nganga pule lo wola anga e pule lo wola ko la ngonga umal ko ai ngal se se ol me anga fai anga e pule lo wola maro ki nganga ia vai fa se nge ia nganga le e pule ku le ola e sa o se ol Kel kong mai o ko wala ngo ka lo ka ko e fa lua ko fai pule lo ola. Anga ko o la ngonga le leo ngo musu mai a. Ao o wika kele wa over o wika o mafo fo silo pule lo ola fa mai leo ka mai a mai. Iliamu e lo kinga mal ko ai ngar se o me nga o fai. Be ha o ngai pule lo ola. Mai lo kinga, mai le me nga ke kinga so. Anga pule alo wola. E uma kulo le leo nga ufofo. Ai fa mai lo malisi leo. E ke pule lo wola e alu sa o ai se ori. Nga ka o se ori.
musulo. Ka ula se ori o musulo. O ke le fialu se ori. Fa maungia ngei ka kai nga pule ola ai le fioki. Mai la ko kala sa ole le e ye le leo e fa longo ye. Oso. Yo solo i la lo so kule hoki. Ko e mai fiola. E va kula wola mai fal mai e mai sa ole le ya. I heard a voice say jump. Die is your way out. Ele una se si mo meu nganga ele en karfafango voi me ia ba. Ai apule ngaka le ola ole nganga le nganga ngai kua. Ha feo mai me ngai Samoa ma fia ka koku. Ya fa longo le mai. O ka ko so ka inga ka koku o ma United Nation. Ole meanga ka ke fiola mai wa ile pala popokonga le. Malo umalalang ole e lalo fala popokonga le. Ka ole UNO. Ole foi la ka ke member ko. O ala me umanga e fai ko ngol menga e monu mai ai. A mai umai a me ia lo fa penga fo yo. Ele au Samoa fo. Usila Australia. E kasui uma mai ai e UNO me uma fai ko ngola. La ko voia mai ia ga kakau ia fe su ia ia me ko. Le voila ia o mai ia kakau. O lesbian, homosexual. Ia fa fkaia ile ku Samoa o le ele o kalia Samoa i si me. O ke le ropola le umi. I don't know how long that we hold our stand in a Christian principle. Le ropola le umi ka ku mau ai pea. Ia o onga fakel siango. E kalo ia umi. Ke e pea Samoa ia mea. O longa lua. E unu mai mo kakai e mai fafoe o mai ngofo i Samoa. Mangalo rua i Samoa. They can come through those foreigners. Come from overseas and they live in Samoa and they work in Samoa. Whenga maunu mai ai ngā. Ngau mai le minko kau au makak Samoa. Ia makala ngoa mai. Ia ma saol mai ai. Pe ia al salinga al maruanga. Saol mai ai ko ai ngā principle ko ai ngā mawhauwhaunga whapengai. Se sea ko ai skangaka. Kako ku. Koru. E ui mai kako whangau ia ave wha onga wha scholarship. Umi keimi ngofai o. Ia mo wha pengao ngā fellowship ia ko malea. Kangaka malea kangaka ia e o mai. E o mai fwelele wa affect lako. I mo meo mindset o mo meo anganga leanga. Pe ala ia lea o kangaka fwelele waru fafo a ke ual waku le amio le lei amio pa a. Ai ke ola vea mai male H. Ia nga saule ma mai le virus o le H i Samoa. Ia nga la vea koe fwele mai ska Samoa. Ke reo vea kula ka skorsipi o mai ma H. Ke fwe wa umaku fa pea. E, wala hunga al maku fwe fiau. Wala uri umangi fa skorsipi lea o mai mal fa mai lea. Fa longo le mai mea o waku abele. Nga ole mea nga ole example. Ole example. O se whake ka inga. Milo kau au makamaka, o le ngaka o lectures, o professors o aonga laia o ngai, o lako friends laia lau ke milo kau au. E seol mai ngā mo meka o mindset, ko inga aikia, ko inga mawhauwhaunga. Ngā o mai le ingei, o mai ama o mai affectai. O ke mankua loia leanga whape ngā whasa lau mai, wha mai lang kala, ala loia ka mai kai. Foi mai o maurang loia ave mai. Kau foi ngā avele ia ka kau i homosexual. Ma mo meo kenga ia ka o prostitute. E ka kau ngā ave ia ia ka kau ia lako. Firi lako le meo lako fia lai. Ku ia ida mangoa. Whakanga.
Se vai ngā e kolengi whaalo ia e sau mangi mea whaapale wale a whaape. Mara kalango mai mea ia nganga leanga ia. That's how this spirit comes. Ia e whawhikai ka ko mahalo hele i kalihinga. E leo kalihinga. Mea ngā o whakua i ka karo pia mo kuila e pamar kako whai ngā malo. O lea lawa hold awa le stand na sa moe menge. A o lea e mea ia lui mai. O mea whai kara ia. E koe pualwa o kia ia kia. Koe a whainga kako ngaka kako. E ngaka o students, ka ngaka overseas, Paul Samoa ni o ia ku mamao, sa whangangau o la ku whiola ipo wa pia. Ngau mairo la ku ma mairo koe ngā lifestyle. E uru ngā li i ka maloloa au, su e ku momo Samoa. Au mai la mau mai ngai kilo i ka Samoa. Pasi ia wala e whape ngā o mai ai. Nga whenka ua whangwhangau ma ua kolol meo Samoa ia kung mau. Ai manga ia lara whangangau ia kung mau, ai o mai ma mele lei. A mele! O mai ma mele lei ma mea o ngā, kala whengai ma le kalkunga Samoa ia Yesu. Kalkunga kel siango, a mele! Ai leo mai ma ngai mea whaavasi whaavale valea mai whaapenge. Kilo ia ino malu lea kung. Ai foi so ka sengi po so ka ka va benga. Kalango ia. Kalango ia de ka lia sa mo ia me. Ai si me, ro mo my movies, videos, media. Upset the mind. Ya vai movie o ia ngai. Maka kwa kisi mal kenge. Ya o fa benga ma ya o kisir kama mal kama. Ale maka uma kwele ai ngau. Ole benga ye be. Kai mi ye o pe ya wa lomo la. O pe ya wa lomo la nga mea. Ai le lomo. E abnormal. Facebook, YouTube, or friends. Ya le ha o share, o le ha ya mo se fa se nganga ngai mau me u fa. Ai le lo me u mai le sa ili nganga le anga e mau mai. Me foi le au nge ku ua kala ngoa pe ye ko ai. Kala ngoa ka ko fa ngau. Anga ole su e solo mai anga le anga ngai me o mai ai Samoa. Ke lo on ko ai ka anga le anga ngai a Samoa. Anga le o declare Samoa ole ku ke sianga ole ku ngai. E vai la le sau me ia mai a e lui mai pe Samoa. Le kai mi le kai. So se au ala ese ui mai ai. Ala me ka ke faia ma rosil ka ko kakalo. Ma rosil ka ko kalangoa. Amele. Ia awang e kako ngu. Make a stand. Sound the trumpet. Tell the people. Tell the nations. Ele kau kako vofo. Ele kau kako ngu. Amele. We have to speak up. Owa ke ma. Owa ke withdraw. Owa ke le fue kangaka. Amele. Let's hear the voice of God in the nation. Anga le voice le ole aku. Le kongo le upule. Ala val mele me le upule. O le fonga nga ole aku. Ele kau volanka como mai. Ele kau ka ko solmuri. Ele kau ka ko ngu. Aya, ia amaka ko kongo ngei. O nga kako whakingo mo kako whiolai. Wōna o ia lau whangau mo lau au ainga. Kala ngoa iai.
Ale ai. Molu mali ala wali. Whape ngao ngao. Whale anga ingas loko I whale o Samoa. Maka ngō fio lo kako iai. Ngō mako mai ngai mai I malanga lea ngō mako fo I mai ai. O le wala poa New Zealand ngō mako mai ai. Ai ke roko. Ko I kiki o mako o Samoa. Le meo le papalangi ngō mako o mai. Ako fia malama le mele o whainga e New Zealand. Ile koe o mai ngangi wala iki wa mai wala poa. Ai ke ro e makua I tumu wa wala poa ia mai. Meo le kaka pa ere o mai. Ele lei le siku mokulanga kau economy. Ele lei le ku nga ile kamau a inga. Ele lei le ku o le ola whale nganga. Pe au mai kanga ngei. O leo mai ia nganga le anga ia ko. Nga larga ko me fai. Kau kere fai aku. Au ko koe o mai. O mea ka koe fai o le a. Kakaro. Ko anga kakaro. Ma si kia pea I al palemia ma ka pengeka I rumo au le akua amele wa la ko fai upu fai lau ke fai fai unga mo le mangui o le akua a wala mangi mui mui a ka ko ku ma si la ko rumo le akua a wa le akua pule ngu o kangaka o le akua nga ke ve lunga le skai o le akua nga ke mai la lo le skai a ka ko wala au le akua mo ka ko kai o lo ia kai mini ya me se kai o ainga kai o kai o la fanga pa kai ai le ku o le ala ba o ngale le mai le ku ya Samoa e fa fonga o mai kama pa mo le kama au ke ku la fa I la fanga o va el kinga e ka alo ko mai kinga wa kinga I o le lo fa ya la ko o le lo fa la ko fanga mo le mua ai kai o el kama e kau ngai kalangoa se whanga ko le kama makenge au ke kua ia I se ko rua ia wa e whain kakere ma ngai al kalangoa o el kama I se wakari wha longo mai la kari I lo leo wha longo mai la whinga I lo leo ia ngai loa lea ia le ke kalangoa ko o el kama ia la ko abele a ese kama e fefe kalangoa I whangau ki ngā kau mai se mako kakalo ai mor kamanga Amele, kau mai se fahe I rima kamanga. Inga ia maua ia loko kere kalangoa I whangau. Amen. Ia whamauia lea kua. Walawa lea ko fia ai. Ia. Ame se pakti e ia leri. Le tua whaftai mo le atu. A mātou matamata I la atu uma mea o lai tutupu. O na mātou whaftai file e mūla wale I uruma. O no lo wang le lei a Samoa. Mo le lei atu. Whaftai mo mātou taitai. Mai ale au le malo. Pale mia le kapeneta ma le pale mene. Whaftai lo au ang le lei lunga o Samoa. Ma tau te lei loa pola le umi. E ma whai e Samoa na tū pēi lunga o ngā luenga awa o ngā whakeu sian. Nā oe ale atua e te sila fia. Au le nei tai au. Wa o lau e ka le sia. I mea ia e te wheta laima iai. Tō matawina I la tō ia matalia. Launga poi lei e le ngata I le ka le sia e aluatu le malo ma le atunu. Falongolongo la tau lunga le tioma le TV. Ya, le tua. Ya anu ma le mana ma le whaunga. A vea lama ma si ufafonga o lau fio. Toma tawina ai o lo mato o tunu. Tu sa ma lau upu ai meise o wa fio nga pa ia. Nei tai ao mato whape atu. Ia vi ia oe. Mato pati ma le nganga whaftai. A tele pesa o pati ate ia. Hallelujah, ia via la moelo mato tama.
whapitoa lava le tai ao le tua mo tai tai o le mato malo. Amane mo le e anga le lei mo i lato. Pui leo leo, e o ao anga alofa. Whapenao le whapuia ia i lato. Whaalotu tele ia i lato. Pelava o maulu mai lei anga le anga e peo tāua. Le tua ia e vauia, tāhofia, tāpunia whai te toa. E whapenao le malue pelo wa nganga pai. I le aturu le. A tau te fia usuina le pesa. E le pele ia mātou le aturu le mātou te fia o lai. Lo unu ue. O samo. A tau pese o mai. Whamanuia I lau atunu. Whamanuia I o tangata. Whamanuia I o taitai. Whamanuia e kālesia keu sala unga o lo titonu Samoa. Ia matuama o lunga sovi inga. Whaia lo whirangaro. Pui Samoa. Ios wha inga lea ngā leanga. Ia vi ia oe mai mātou loto. Whamanuia mātou uman le tau. Lo swafa Yeshua balao try and everybody shout. 1, 2, 3. Amen. God bless. Sim.